ʻumaʻā e kāingalotu. ʻOku ʻalu pē Saame ia ke ʻalu ke toe lalahi ange. Saame fakaʻosi ʻe ua, Saame ko ia 49, 49, pe ko e 19, ʻuluaki ki he ono. Maʻu pē lau lea. 19 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Teuteu, lau. 19 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala e nāunauʻia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pea ko e pō ko ē ʻoku ne fanafanamea ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai ko ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea, ko honau leʻo ʻoku talifanongoa. ʻOku ʻasi atu ki he fonua kotoa ʻenau afu tohi, pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻa e laʻā ʻoku ne fokotuʻu ai. Pea ʻoku lea ia ko e ʻEiki Taʻane ʻi he haʻu mei hono loki, ʻoku ne fiefia ʻo hangē ha teu pue ʻa ha tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻalu atu ʻana, pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. 19 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Ko e kole ke tau pasipasi mai ki he Mālō, tō, mālō e lau Saame. ʻE hangē kiate au ʻe te mou toe ʻalu ke mou toe ipu e Saame. Kae kehe. Maʻu pē ʻoku ke tini, fakahoko leva. ʻOku kole tau toe pasipasi mai ki he ua. Ke tau mai ʻoku. Teuteu mai ʻa Haʻapai, Nuʻusila, ʻoua ʻe ilifia he Saame ʻoku lau. Tō, ke taʻi ke maʻu ke hoko. Kole atu ki he ngaahi, ʻi ai homou ngaahi action, ʻomai e fasi ki he ongo tama ko eni, ke ʻoua te nau toe tataki. ʻOmai pē ki muʻa, Haʻapai, ʻi ai homou ngaahi hiva ʻoku tā ʻi he ʻomai kia naua he taimi ni. Mālō. ʻOku kole ke tau toe pasipasi mai ki he ua. ʻE ua foki naʻa ne hanga ia ʻe Sea, talamai sekelitali, ʻo toʻo mai e ngaahi Saame ʻo e taʻu kuo ʻosi, 24, 25, ʻe tau aʻu mai ki he 25, 26. ʻUluaki e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono, teuteu, lau. ʻUluaki e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Monūʻia ʻa e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e angaluki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻi he ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha kau tō ki he ngaahi mamahi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toukai. ʻO hono lau kaka ʻoku ʻikai mae, ka neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai, ka ʻoku nau hangē ko e kafokafa kuo pilikia ʻi he matangi. Ko hono ʻuhinga ia, ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fuataʻa ʻo e faitotonu. He ʻoku tokolahi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻUluaki e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Mālō, mālō ʻe ua. Sai pē, sai taimi pē mo pē. Fakamanatu atu pē ki he ngaahi potungāue tauʻolunga, ʻi ai haʻamou ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ki he meʻa fakaleo lahi, ʻomi ia he taimi ni. ʻOmi ia he taimi ni ke ʻoua te ʻosi e meʻa ka tau tali. Fanongo, fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, ʻoku ne ʻafio mai ki heʻemau lotu ʻoku fai. ʻOku ongo fakaʻofoʻofa kiate au ʻeku ʻilo ko ia au naʻe loto ʻa e tauhi ke tauteau kae tuʻu pē ʻa e ʻofa ʻo tokoi au. Ka ʻoku ou kole ki he ʻAfiona, ʻoua te ke tuku au ke u tuēnoa ʻi he fononga. ʻAvai muʻa au ke u ikuna ʻeku taumuʻa. Fakaʻofoʻofa mai. Fakaʻofoʻofa mai. Mālō ʻaupito ʻEua. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, maʻu lelei Sāme, tō atu hoʻomou hiva. Maʻu pē hiva fakaʻosi fakahoko leva. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e teunga ʻEua. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Ko e kole ke tau toe pasipasi mai. Pasipasi mai ki ai. Taimi tatau pē, teuteu mai leva ʻa Haʻapai. Ko e hiva te mau fakaʻosi ʻaki ʻoku hā ia he lea fakapilitānia ko e Under the Canopy, ko hono lea fakatonga ko e Toitoi ʻi he Maluʻanga ʻo Satai, ka mou meʻa mai ki ai. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki ʻEua. Your love has taken over me as I've learned to depend on you. I've got confidence in you, in you, oh Lord, I put my trust. Your love has taken over me, 'cause I've learned to depend on you. I have confidence in you, in you, oh Lord, I put my trust. Yes, you cover me under the canopy. Yes, you give me security. I am the righteousness of God. Yes, you cover me under the canopy. Yes, you give me security. I am the righteousness of God. Mou lava atu moutolu he matapā ko ia ki tuʻa, pea teuteu hamou foʻi action ʻe taha, ke tau fai he loto malaʻe, he maʻu meʻatokoni ʻo e efiafi ni. Tō tau toe pasipasi mai ki ʻEua. Ka pai, faingamālie pē hū mai leva. Ko ia, teuteu mai ʻa Vavaʻu hili ʻa Haʻapai. ʻOku ou kole tau toe pasipasi mai ki Haʻapai. Ke taʻi lahi ʻaupito. Fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito homou teunga. Tatau pē ʻa ʻEua, tatau mo Haʻapai, tō atu. Ko e konga ʻuluaki, ko ʻetau Saame. Saame 5 naʻe ʻoatu ke mou lau ʻi he 2024, 25. Teuteu ki he 25, 26. Saame ʻuluaki, 15 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. 15 ʻa e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 5. Maʻu pē lau leva. Mālō Haʻapai, pasipasi mai ki Haʻapai. Ke taʻi lahi ʻaupito, lava e Saame ʻuluaki. Saame 62, 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Maʻu pē, fakahoko leva ia. 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Teu, lau. 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻOku ou ʻofa ki he fonua, mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai. Ko ia ʻe langa ʻa e kakai ki mataʻi, ʻio, ʻe taʻe tuʻu au, ʻe loto maʻu ai. Ko hai ʻe ʻalu ki he moʻunga ʻo Sihova, ʻio, ko hai ʻe tuʻu ʻi he loto taʻengata? Ko ia ʻoku maʻa mo loto taʻataʻa, ʻoku ʻikai ke ne tuku hono laumālie ki he puna, pea ʻoku ʻikai ke ne fuakava ki he kautaha. ʻE maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki meia Sihova, ʻio, ko e māʻoniʻoni ʻi he ʻOtua ko hono fakamoʻui. Ko e kai ʻa e toʻutangata ʻoku huhu kiate ia, ʻoku pule ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope ki he kupunga. ʻA e ngaahi matapā ʻoku ki homou puna, ʻio, ʻoku mahiki e ngaahi matapā tupua, kae hū atu ʻa e Tuʻi Langilangi ki hena. Ko hai ʻe hū ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova ko e toa mo e mafi, ko Sihova ko e toa ʻi he fefaki. ʻA e ngaahi matapā ʻoku ki homou puna, ʻio, ʻoku mahiki e ngaahi matapā tupua, kae hū atu ʻa e Tuʻi Langilangi ki hena. Ko hai ʻe hū ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova Sāpaoti, ko ia ʻa e Tuʻi Langilangi. 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Mālō, mālō, pasipasi mai, pasipasi mai ki Haʻapai. Saame 63. Tolu e ngaahi Saame, 46, Saame 46, ʻuluaki ki he 11. Maʻu pē, lau leva. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Teu, lau. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻoku mālohi, ko e tokoni ki he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo ʻe liliu ʻa māmani, pea hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe kukulu mo hoko hono ngaahi feʻauga, ʻe tetete e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakakukula. ʻOku ʻi ai ʻa e vaitafe, pea ko hono ngaahi mongaahi vai, ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. ʻIo, ʻa e potu tapu ko e nofoʻanga ʻo ʻElohimi. ʻOku ʻi tola ʻa ʻElohimi, ʻe ʻikai faʻa uea. ʻE tokoni ki ai ʻa ʻElohimi, ʻo ka ʻalu Fakaʻosiʻosi mai, ʻosiʻosi mai. Ko e taʻe mai ki Tonga Pai. Ko e taʻe ki he ʻEiki. ʻAlu atu ki he Saame 63. Saame 63, 27, Ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 14. Maʻu pē, ka tau lau. 27 Ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 14. Teuteu, lau. 27 Ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Ko Sihova hoku maama mo e fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? Ke humu kiate au ʻa e kau faikovi, ʻikai hoku kakano, ʻa e fai mai ʻa hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofo mai ʻa e makau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. ʻOku ʻi ai ʻa Sihova ʻa e meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke u siofia ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ʻi hono kalasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi, te ne ʻufiʻufi au ʻi he toʻitaʻa ʻo hono tēniti, ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni te u hiki hoku ʻulu ki he ʻapi ʻoku ou kumi kita, pea te u feia ʻi hono tēniti ʻa e feilaulau mangava. Te u hiva mo talaʻape kia Sihova. Fanongo ʻEiki ki hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ofo mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē koā, ʻOku kumi ki hoku fōtunga, naʻe tali atu hoku loto, Ko ho fofonga ʻEiki te u kumi ia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meiate au, ʻoua te ke tekeʻi ho tamaioʻeiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa, ʻoua ʻe tukuange au, pea ʻoua ʻe hēkita ʻe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe fakaongo au ʻe Sihova kiate ia pē. ʻUluʻulu au ʻi ho hala ʻEiki, pea tataki au ki he hala tokalelei, telia ʻa e kakai ʻoku fakamalumu mai. ʻOua ʻe tukuange au ke fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili, he kuo ne tuku kiate au ʻa e kau fakamoimoi, mo e faʻahinga ʻoku ʻohake ʻa e fakamālohi. Ka ne talaʻofa ʻa e kui, ke mamata ki he lelei ʻo Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki, fakatoʻotoʻa, pea tānaki ho loto ai, tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. 27 Ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Fakaʻosiʻosi mai. Ko e taʻe ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito, Haʻapai. Saame 64. Saame 65, fakamolemole. Saame 65, 19 Ngaahi Saame. ʻUluaki ki he ono. Maʻu pē, kātaki Haʻapai ʻo lau mai. 19 Ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Teu, lau. 19 Ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala ʻenau maʻuʻia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne fakatalanoa ki he ʻaho ko ē, pea ko e pō ko ē ʻoku ne fakafangamea ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai ʻilo ʻaki ha leʻo, ʻoku ʻikai hangē ha kuku lea, mo honau leʻo ʻoku taʻefanongoa. ʻOku ʻasi atu ʻi he fonua kātoa ʻenau lotu tohi, pea ʻoku nau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻalaʻala kuo ne fokotuʻu ai. Pea ʻoku hangē ia ʻi he hanga ʻo toloki, ʻoku ne fiefia ʻo hangē ha tēpue ʻa e tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻalotāna, pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. 19 Ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Fakaʻosiʻosi mai ki Haʻapai. Haʻapai. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito e ako e Saame. Kae kehe, naʻe fakahoko mai pē ʻa e foʻi ʻaitemi ʻe ua. Fakahoko ia he taimi. Teuteu mai ʻa Vavaʻu. Teuteu mai ʻa Vavaʻu. Ko e ʻosi pē hoʻomou ʻaitemi, mou lava ki mui ʻo sio ki he ngaahi ʻaitemi ʻa e ngaahi potungāue talavou ko ē. Mālō ʻaupito teuteu, fakaʻofoʻofa hoʻomou. ai hoʻomou foʻi ʻaitemi ko ena naʻe toki ʻosi, ke mou kau kotoa he faiva he loto malaʻe ai. Fakafiefiaʻi e kau kuki he ʻaho. ʻAi leva foʻi ʻaitemi fakaʻosi. Teuteu mai ʻa Vavaʻu, Vavaʻu, teuteu mai. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fiemālie mei he ʻofa. Mei he ʻofa. Kapau ʻoku ʻi ai feohi he Laumālie. Laumālie. Kapau ʻoku ngāue he fatu ʻa e ʻofa. Ke mou fakakakato ʻeku fiefia ʻi hoʻomou tuʻu fakataha, tuʻu fakataha. Kātoa mai. Kātoa mai siʻoku ʻangaʻofa. Kolosi ē. Kolosi ē ʻoku ke vilingia. Tuku ki langi. Tuku ki langi hota fonua. Haʻi e sila, haʻi e fuka. Kātoa mai. Kātoa mai siʻoku ʻangaʻofa. Kolosi ē. Kolosi ē ʻoku ke vilingia. Tuku ki langi. Tuku ki langi hota fonua. Haʻi e sila, haʻi e fuka. Moʻoni eni tala e folofola. Lelei hake ki hota kāinga, hangē ha vai tafetafe ʻa e ʻofa. Te ʻamanaki atu ki hoto koua. ʻIo, ʻoua te mou toe kau ui, ʻoua te mou toe ʻo mafai mo mate. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fiemālie mei he ʻofa. Mei he Mou feinga ʻo mou meʻa. Mālō, mālō, mou feinga ke hoko e meʻa ke ʻoua te motu ʻa meʻa. Tau talitali ʻa Vavaʻu, Vavaʻu, hū mai, hū mai leva. Teuteu mai ʻa Fisi, Fisi, pea mo teuteu mai mo Haʻamoa, ʻo kapau ʻoku ʻikai, fakahoko mai ka tau hoko atu. Vavaʻu, talaki mai, ko ia. Pasipasi mai ki Vavaʻu. Nau nau tene fakahoko ʻenau ʻaitemi ko eni. Fakamālō lahi ʻaupito ki he ngaahi vāhenga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito hoʻomou ngaahi teunga. Teuteu mai ki he kātoanga konifelenisi 2025/26. Fakamālō lahi ʻaupito hoʻomou teu mai. Fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito ki he kau faifekau, kau taki, mālō ʻaupito. Ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea mau lau monū mo lau tāpuaki. Kātoa Vavaʻu Lahi, tafoki. Teuteu, puno. Kole pē ke mau hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa. Molemole atu MC. Pea ʻoku ou fie fakafofonga atu e faifekau. Kae ʻumaʻā ʻa e faifekau sea pea mo e kāinga kotoa pea mei he Lolo ʻa Halaevalu. Pea mau kiʻi polokalama te mau fakahoko he ʻaho ni, te mau lau atu pē ngaahi Saame nima. Ko e tuʻutuʻuni mai Potungāue Talavou, pea ka hili ia, te mau fakahoko atu ʻa e kiʻi foʻi silini ʻekisini ʻe taha. Neongo ko e silini ʻekisini ia, hulu ia he hulu. Ka ko e kiʻi meʻa pē taha te mau ala lava. Koeʻuhi ko e taimi. Pea ka hili ia te mau hoko atu ki he kiʻi foʻi tauʻolunga, pea te mau toki fakaʻosi atu ʻaki ʻa e māʻuluʻulu. Fakamolemole pē ko e Saame ʻe nima ʻi ai e Saame ʻe taha te mau hanga hivaʻi atu. Pea mo e fānau ʻi he ʻaho ni. Tau fakatauange, mau talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi vaʻa kotoa pē siasi, kau taki, youth, pea mei muli pea pehē ki Tonga ni. Talamonū atu he ʻaho. Mau ʻofa atu. Fakatauange pē ka tau ka mātuku mei heni. ʻOku ʻi ai e pulopula ʻoku tō he ʻOtua ki hotau ngaahi loto. Ke tau fononga mo ia ʻi he 2026. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki Vavaʻu. Ke tau lau e Saame nima, ʻuluaki e ngaahi Saame, ko e ʻuluaki Saame 15, Saame 15, ʻuluaki ki he nima, maʻu pē, kātaki ʻo lau. 15 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima. Teu, lau. Pasipasi mai, pasipasi mai. Mālō ʻaupito e Vavaʻu. Saame hono ua. 24 e ngaahi Saame. ʻUluaki ki he 10. Maʻu pē, kātaki ʻo lau. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Teu, lau. Saame hono 46 ʻi Saame, ʻuluaki ki he 11. Maʻu pē, lau mai. 46 Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Teu, lau. 46 Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻoku mālohi. Ko e tokoni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki ofo. Ko ia ʻe ʻikai te tau vahevahe, pea ko e ivi ʻo māmani, pea ʻikai te u ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe ʻulu ʻo e ngaahi peau, mo e tete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi he fakapukula. ʻOku ʻi ai ʻa e vaitafe, pea ko hono ngaahi vaivai, ʻoku maʻu fiefia ʻa e kau ʻElohimi. ʻIo, ko e loto tapu, ko e ʻofaʻanga ʻa ʻElohimi. ʻOku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, ʻe ʻikai fakauea. ʻE tokoni mai ʻa ʻElohimi ʻo taʻe leva. Naʻe ʻunu ʻa e ngaahi ʻumaʻi, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi puleʻanga, naʻe ʻi ai ʻa hono leʻo, naʻe fai ʻa e fonua. Ko Sihova Sāpaoti kiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hoto moʻunga. Haʻu ʻo mamata ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, mono ko e fai ʻa e failauia ʻi he fonua. ʻOku ne lōloa ʻa e ngaahi taʻu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ne fesiʻi e kau fana ʻo tūtūtā, ʻo tuʻusi atu e afi. Motu ʻo ʻilo, kau ʻElohimi, leʻohia ʻa e ngaahi kakai, leʻohia ʻa māmani. Ko Sihova Sāpaoti kiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hoto moʻunga. 46 Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Ke tā ʻi he ʻEiki, tau fasifasi mai. Saame hoko, 27 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 14. ʻE faiako, naʻa ku ke fakahoko mai veesi lauloto ki Vavaʻu ka ʻoku ʻikai ke ke kau he feʻao ni. Ko ia, ʻoua te mou fasifasi mai ki Vavaʻu. 27 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 14. Teuteu, lau. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Teuteu, lau. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Ko Sihova hoku ʻofaʻanga mo hoku fakamoʻui, te u vahevahe kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teʻeki ai? ʻI he ʻuhi kiate au ʻa e kau faikovi, ʻikai hoku kakano. ʻA e fai mai ʻa hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau hū pea tō. Neongo ʻe tokoni mai ʻa e kangakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa ku moʻui atu ko e falala pē. Kuo u maʻu ʻe Sihova ʻa e meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke u sio ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono kalasi. He te u fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Te u ufiufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni te u hiki hoku pulu ki hoku ngaahi fili ʻo fakapuʻi kita. Pea te u lele ʻi hono tēniti ʻa e fīnau laumavava. Te u hiva mo taha pē kia Sihova. Fanongo ʻa e ʻEiki ki heʻeku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu. Pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē, Kuo muli ki hoku fōtunga. Naʻe tali atu hoku loto, Ko hoku fofonga ʻEiki te u kumi ia. ʻOua te ke fufū hoku fofonga meia kita. ʻOua te ke mei hoto mai ʻEiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa. ʻOua te ke puke au, pea ʻoua te ke lilingi. ʻE hoku ʻOtua fakamoʻoniʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe he Tamai mo e faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Pulungu au ʻi ho ʻaho ʻEiki, pea tataki au ʻe he anga fakalelei, telia ʻa e kakai ʻoku tokanga mai. ʻOua te ke puke ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili, he kuo tuku kiate au ʻa e kau fakamoimoi, mo e faʻahinga ʻoku hoa kae fakamālohi. Ka naʻe taʻe ʻi ai ʻeku ui, ke mamata ki he lelei ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Naʻa ku sio ki he ʻEiki fakakātoa, pea tānaki hoku loto ʻi ai. Ka naʻa ku nofo ʻo sio ki he ʻEiki. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Fasifasi mai. Ko e Saame taha. 19 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he ono. Tōtō, maʻu ke fakahoko leva. 19 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Teuteu, lau. Pasipasi mai. Ke tā e laka e kava. Mālō ʻaupito. Hangē ko e hanga ʻo fakaifiaʻi kimautolu hoʻomou hiki tō hoʻomou Saame. Tau hoko leva ki hoʻomou sing. Ko e hā ia? ʻIo, he vaʻe Saame ko ia. Teuteu mai ʻa Fisi mo Haʻamoa, pea mo Hauaiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke lava, fakahoko mai. Maʻu pē, fakahoko leva e puleako. ʻOi, maʻu pē, hū mai, hū mai kau tama ko ena. Tokoni. ʻOi. ʻOi. Fiemaʻu ʻa Vavaʻu ke ʻoua naʻa tō kāinga. Find no hope. ʻOua toe tuku hai ʻi Vavaʻu. Maʻu pē, kapau ʻe ʻalu atu e kau poupou ia ki tuʻa kae ʻatā e fānau, sai ʻaupito. ʻOua ʻoho tokolahi Vavaʻu. Kae ke mou tuʻu pē ai ʻo poupou. Ko ia, maʻu pē, ʻalu leva. Maʻu pē, fakahoko leva. Hoko mai leva he taimi ni. Hoko mai tauʻolunga he taimi ni. Pea teuteu mai mo hoku māʻululu. Kapau ʻoku maʻu lelei māʻululu ʻo faifekau pea ʻomai kapau ko ia, tuku mai leva. ʻOmai pē ke tā ke mau sio ki ai, māʻululu. Fakamālō lahi ʻaupito. ʻOku ou kole ke tau toe pasipasi. ʻOku ʻi ai e fuʻu makehe lahi ʻo e taʻu ni. Pea mo e fakakoloa e fānau. Mau fiefia lahi ʻaupito. ʻOku mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi ʻalu e taimi. ʻOku kovi e ngaahi ʻaho ia. Pea ʻoku fiemaʻu ha toʻutupu ke nau tuʻu ki ʻolunga fakamoʻoni maʻa e ʻEiki. Teuʻi ai hotau ʻa e fānau, hotau siasi. Vavaʻu, Vavaʻu ko ʻeku kei lelea pē koeʻuhi ko e teʻeki ʻasi mai taʻahine tauʻolunga. Te mou haʻu pē toki tā hoʻomou tauʻolunga ʻi he loto malaʻe ʻanai. Lava mai. Lava mai Vavaʻu. Vavaʻu. Teuteu mai ʻa Fisi mo Haʻamoa, hele pē ko eni, ʻi he tuʻa ʻo Fisi mo Haʻamoa, ʻoku ʻi ai Hauaiʻi, ʻAmelika. Teuteu mai, ko e vave ange ʻetau fakahokohoko pē ʻetau polokalama feʻunga, ka tau foki ʻo mālōlō ʻi he efiafi ni. Vavaʻu, faifekau, pea hū mai. Ko ia. Pasipasi mai ki Vavaʻu. ʻOua te tuku ai Vavaʻu. ʻAlu pē ki he ʻosiʻosinga. Naʻe ngalo pē ke u pehē atu ke tānaki mai pale, ka kuo mou hū mou tuku mai pale. Hū mai Vavaʻu. Hū mai, hū mai. Mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa hoʻomou teuteu Vavaʻu. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki mālō. Teu lahi ʻaupito, ʻaupito. Pasipasi mai ki Vavaʻu. ʻE taha lahi ʻaupito. Mālō pē, fakaʻofoʻofa leva. Fakamolemole pē ʻa e fakataha ni mo e talamalu ʻe loto mo ivi. Kau ki hoʻomou pale ke maʻu naʻa fai ʻo ngangana. Mou fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻE ongo faifekau, ʻoku hoko e māʻulalo he taimi ni. Ko ia, ʻai ai leva vavaʻu. Ko e ʻosi pē ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mo tau faingamālie tautolu. Tau luelue ai leva. Ko mautolu ko eni ʻoku hoko mai, taki tolu mai pē foʻi ʻaitemi, kuo vave e kai. Ko ia, ʻai fakaʻosi vavaʻu ka mou ʻai pale ʻo tuku ke malu naʻa ngangana kae maʻu e Haʻapai. Mau ke fakahoko leva, teuteu mai leva ʻa Fisi, Haʻamoa, Hauaiʻi, ʻAmelika. Toe leka pē ʻetau ngaahi polokalama ʻatautolu ʻi he efiafi ni. Tau fiefia ʻaupito. ʻOku ou tui ko hoʻomou foʻi ʻekisini ko ē naʻe ʻai, te mou kau motu he tā ko he loto malaʻe ʻo fakafiefia e kau kuki ʻi he efiafi ni. Hili pē ko eni tau hifo ki lalo, ʻoku ou tui kuo maau e kai ia, pea tau fakakakato leva. Maau pē māʻulalo, e kau, ka hoko leva ʻi he taimi ni. Teuteu mai ʻa Fisi, Haʻamoa, pea mo Hauaiʻi, ʻAmelika. ʻAi pē foki e tā lahi, ke fai fakakātoa e youth, ke fai ʻetau teuteu, ke tau ʻalu ko eni ki he fainolo ʻe fai he ʻaho Tokonaki, pea kuo pau ke fai ʻetau kiʻi fakamaʻumaʻu, ʻetau teuteu ke ʻalu. Maau pē vavaʻu, fakahoko leva ʻa e māʻulalo. Maau pē, maau pē, fakahoko leva. Teu, fuʻu. puleʻanga ʻo e kau pule ʻo e fakamuimui ʻo maumauʻi ʻa Vavaʻu lahi. Mālō ʻaupito Vavaʻu, fakamālō lahi ʻaupito. Kātaki mai he matapā ko eni, tuku ange ke hū mai ʻa Fisi pea mo Haʻamoa, Lau. ʻIo, sai, sai ʻaupito, ʻoku tatau mai ʻa Haʻamoa, pea pehē ʻa Fisi, ʻoku ngalo ia au ʻa Niua. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻa Niua. Sai. Teuteu mai pē ʻa e Fisi, tau ʻalu eva ki Hawaiʻi. Hawaiʻi, lava haʻamou ʻaitemi he efiafi ni. Maʻu pē hū mai, fēfē ʻa ʻAmelika, ʻAmelika. ʻI ai ha ʻaitemi ʻa ʻAmelika, kātaki mai kapau ʻoku mou maʻu mai, hū mai leva ki loto. Hawaiʻi, ko ʻAmelika. Teuteu mai leva ʻi he tuʻa ʻo ʻAmelika ʻa Nuʻusila. Nuʻusila. Toe pē ʻa Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia, fakamāʻopoʻopo leva Tongatapu ʻetau ʻaitemi ʻo e ʻaho. Ko ia, ʻAmelika. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, vave pē ʻetau polokalama ʻoku teʻeki hoko e tolu. ʻAmelika. Kātaki mai, ʻAmelika pea Hawaiʻi. Teuteu mai ʻa Nuʻusila he tuʻa ʻAmelika pea mo Hawaiʻi. Hili pē ko ia, teuteu mai leva ʻa ʻAositelēlia. Pasipasi mai, pasipasi mai ki Hawaiʻi, Hawaiʻi naʻe lava mai, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Maʻu pē, maʻu. ʻIo. Teuteu Punou. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo kimautolu ke mau fakafofongaʻi atu ʻa e vahefonua Hawaiʻi. Pea ʻoku mau fiefia lahi ʻi he hoʻatā ko eni ke mau kaungā kau fakataha. Neongo ʻoku hangē mei ilifia ʻeku fānau, ʻe sio ki he fuʻu faiva ʻa Vavaʻu. Kae kehe, ʻe kehe pē foki nautolu ʻoku nau tokolahi. Ka ʻoku mau loto lahi pē ke mau ʻi heni ke fakafofonga atu ʻa e vahefonua Hawaiʻi. Ko ʻemau Potungāue Talavou, ʻoku tokotaha pē ʻoku ne lava mai, ʻa ia ko e kiʻi kaunanga ko eni ko Lata Mākisi, ko e toenga ʻeku fānau ko e Lautohi Faka-Sāpate. Ka ʻoku mau fiefia pē, kaungā Kalisitiane, ke mau tuʻu fakataha mo talangofua ki he tuʻutuʻuni ne fakahoko mai. Neongo ʻoku ʻikai ke kakato, ka ʻoku mau fiemaʻu pē ke mau kau. Ko e lau atu he fānau e Saame, ʻenau ngaahi Saame, hili ko ia, pea fai ʻenau faiva faka-Haʻamoa, pea ʻi ai pea mo ʻenau, ʻio, fakamolemole. ʻOsi pē ʻa e Saame, ʻoku ʻi ai ʻenau foʻi ʻaitemi ʻe ua ʻi he Sing in Action, pea ʻi ai mo e faka-Haʻamoa, pea fakaʻosi ʻaki ʻenau hula faka-Hawaiʻi. Mālō. Pasipasi mai, pasipasi mai ki Hawaiʻi. Tō, ʻai ke ʻalu mo teuteu, mo fakamole ko eni hoʻomou folau mai. Ko e teuteu lau atu e Saame pē ʻoku mou ʻosi maʻu ʻo hoko pē. Ko e Saame fiha te mou lau? Lata, ko e Saame fiha te mou lau? ʻIo. Ko ia. ʻAi pē 15 mo e 19 ʻo fakamaau. 15 pē mo e 19. Ko mou maʻu pē lau e ʻuluaki Saame. ʻOku ke ofi ke mai ka. Pē ia ai. Ko ia. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki. 1 ki he 5. ʻE Sihova, ko hai ʻe ʻaunofo ʻi he tēniti ʻoʻou? ʻIo. Ko hai ʻe maʻu nofoʻanga ʻi ho moʻunga tapu? Ko ia ʻoku ne foua ʻa e haohaoa, ʻo feia ʻa e totonu, pea ko e moʻoni hono loto ʻoku ne ʻaʻau. Ko ia ʻoku ʻikai ʻi hono ʻelelo ʻa e lau kovi, ʻoku ʻikai te ne fai kovi ʻi hono feʻiloaki, pea ʻoku ʻikai te ne tufi hake ha lau ki hono kaungāʻapi. Ha taha ʻoku hā maʻamaʻa ki ai ʻa e tangata mousaʻa, ka ʻoku ne tokaʻi kinautolu ʻoku ʻapasia kia Sihova. Ha taha ʻoku ne fai ha fuakava ʻo iku ki haʻane kovi, ka ʻoku ʻikai te ne mio. Ha taha ʻoku ʻikai ke ʻeke toloi ʻi haʻane tali nō paʻanga, pe kuo ne tali ha koloa ke fakahalaiaʻi ʻa siʻi ʻataʻatā. ʻE ʻikai ueʻi ha taha pehē ʻo taʻengata. 15 e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 5. Pasipasi mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, Saame fakaʻosi, 19. 19 e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 6. Ko e ngaahi langi, ʻoku nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē, ʻoku ne puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē. Pea ko e pō ko ē, ʻoku ne fanafana meʻa ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai huaʻaki ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi tukui lea. Ko honau leʻo, ʻoku taʻefanongoa. ʻOku ʻasi atu ʻi he fonua kotoa ʻenau ʻotu tohi, pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻa e laʻā, kuo ne fokotuʻu maʻu ai. Pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane, ʻene haʻu mei hono loki, ʻoku ne fiefia, ʻo hangē ha teutue ʻa ha tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi, ʻoku fai ʻene ʻalu atu ʻana. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. 19 ngaahi Saame, veesi 1 ki he 6. Mālō, pasipasi mai. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ke fakahoko e ʻaitemi hoko. Tātā mai. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku hoana. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, hū hono ngaahi kotoa mo e hiva. ʻIo, mou siʻi pē ia, fakamālō ki hono huafa, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. 100 e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 5. Mālō, mālō ʻaupito. ʻIo. Mālō pē, fakahoko leva hoʻomou hiva. We're hacked. You're telling me it's real? ʻa e taimi hoko, tau maʻu ko e faingamālie, fanga kiʻi kāinga ko eni, nau lava mai, tau ʻoange ʻenau faingamālie ke nau teuteu ai ʻenau ngaahi polokalama. Ko e meʻa fakafiefia ʻaupito ʻetau sio ki he fānau, siʻenau teuteu lahi. ʻIkai ke ngata pē heʻenau teuteu ki he ngaahi ʻaitemi, ka ʻoku nau toe teuteu foki honau ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou tui pē ʻoku tau hanga eni ke tau ʻalu atu ʻi ha Tokonaki ʻo fakakakato ai ʻetau polokalama ʻi he faiva he fainolo, tau sio maʻu ngaahi ʻaitemi fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito. Fakamālō lahi ʻaupito fānau. Ko e fakafiefia pē ko e, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻoku hala ai ha kiʻi tangata ʻi he youth. Neongo pē kau fefine ka ko e mātuʻa tangata ko e malangaʻi kosipeli. Pea ʻoku tau fiefia pē, ʻoku ʻi ai pē tokotaha ke poupou mai. Mālō pē, fakahoko leva. Sauni mai ʻa Sāpate. Faʻē. ʻIkai ke tau ʻamanaki ke aʻu ki he tuʻunga māʻolunga ʻaupito. Fakamālō lahi ʻaupito fānau. Fakafiefia. Tau toe pasupasu mai ki Hauaiʻi. Hauaiʻi, pe taʻe ke ʻEiki, pe ʻoku toko tolu, pe toko fā, pe toko nima, ko e fuʻu fakakoloa ʻaupito ai. Malangaʻi kosipeli. Maʻu pē, taimi tatau, teuteu mai ʻAmelika, hili ʻAmelika ko Nuʻusila. Tau ofi kitautolu ʻi he fakaʻosiʻosi. Maʻu pē, ka ko e fakaʻosi mai. One, two. One, two. Mālō e teuteu. Mālō, tau toe pasipasi mai. Fakafiefia, fakafiefia ki he fānau. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. Hokohoko atu e ngāue lelei. ʻAmelika, ko e hili pē ʻa ʻAmelika, toe leva ʻa e, mo ʻene lau ko e MC, ko e toe ʻa e Vaka Lalahi. Vaka Lalahi ʻe ʻoatu pē hoʻomou taki miniti ʻe 15. Ke mou toʻo mai pē foʻi tolu ko ē ʻoku lelei. Ko e nima pē kuo ʻosi ʻetau polokalama, ke tau talitali e kau polisi ʻoku nau ʻi heni, ʻoku nau tō. Fakamālō, ʻAmelika, maʻu pē hū mai leva. Hū mai leva, kapau ʻoku ʻikai ke fakaʻilonga mai pē kapau ʻoku ʻikai ke lava maʻa ʻAmelika. Ko ia, hū mai ʻAmelika. Kātaki mai. ʻAmelika. Ko ena, pasipasi mai ki ʻAmelika. ʻE taʻu lahi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻEiki. ʻAmelika. Tōtō atu. Fakaʻofoʻofa hoʻomou teunga, pea fakaʻofoʻofa hoʻomou meʻa mai ke tau kātoanga ʻi he houa. Mālō, mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talafonua. Talafonua kotoa pē kuo ʻosi hono haofaki mei muʻa ni. Tapu moʻoku mo e kiʻi puna talavou ko ena Frisco. Fakatapu heni ki he palesiteni, pehē ki he sea ʻaho ko eni. ʻAtā momo kimautolu. ʻE mau fai atu ʻemau foʻi ʻaitemi ʻaho ko eni. Ko e anga eni ʻemau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni. Te mau lau atu ʻemau foʻi Saame ʻe nima, pea mau hivaʻi ʻemau kiʻi Saame fakafasi, pea mau tāʻolunga. Mau ʻosi ko ia te mau ō ʻo fetongi, pea mau toki foki mai ki he taimi ke mau toki hū mai ʻemau ʻekisini fakaʻosi ko e anga ʻemau kiʻi polokalama. Ko ia pē, mālō. Pasipasi mai ki ʻAmelika. ʻE tau ʻoange pē hanau faingamālie ke nau mamafa ʻaupito pea, pea ʻoku nau totongi toko fitu ko eni, fakamālō lahi. Kae kehe, Saame, te u lau atu hoʻomou Saame, pe te mou ʻosi maʻu. Saame ʻuluaki, 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima, maʻu pē lau leva ia. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima, teuteu, lau. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima. Ko e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. ʻE Sihova, ko hai ʻe nofo ʻi he tēniti ʻoʻou? Ko hai ʻe maʻu nofoʻanga ʻi ho moʻunga tapu? Ko ia ʻoku ne foua ʻa e haohaoa, mo feia ʻa e totonu, pea ko e moʻoni ʻo hono loto ʻoku ne ʻaʻau. Ko ia ʻoku ʻikai ʻi hono ʻelelo ʻa e laumikovi, ʻoku ʻikai te ne fai kovi ki hono feʻiloaki, pea ʻoku ʻikai te ne tuki hake ha lao ki hono kaungāʻapi. Mata ʻoku hā maama ki ai ʻa e tangata mosaʻa, ka ʻoku ne tokaʻi kinautolu ʻoku ʻapasia kia Sihova. Mata ʻoku ne fai ha fuakava ʻo iku ki haʻane kovi, ka ʻoku ʻikai te ne hio. Mata ʻoku ʻikai te ne toloi ʻi haʻane tali nofo paʻanga, ka ʻoku ne tali ha koloa ke fakahalaia ai ʻa e siʻi hataʻatā. ʻE ʻikai ueʻi ha taha pehē ʻo taʻengata. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima. Pasipasi mai. Tōtō. Saame hono ua. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Maʻu pē lau mai. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Teuteu, lau. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Ko e tui lahi. ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai. He ko ia ia naʻa ne langa ʻi he ngaahi funga tahi, ʻio ko e ngaahi funga ʻau ʻoku ne fokotuʻu maʻu ai. Ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova, pe ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? Ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, ʻoku ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea ʻoku ʻikai te ne fuakava ʻĒmeni. Saame hoko, 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Maau pē, lau mai. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Teuteu, lau. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻOku ngāue mo kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻoku mamaʻo. Ko e totonu mei he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo ʻene liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻene humu mo hou hono ngaahi peauna, mo tetetete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakaputa. ʻOku ʻi ai ʻa e vaitafe, pea ko hono ngaahi mangaʻi vai, ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElioni. ʻIo, ʻa e potu tapu ko e nofoʻanga ʻo ʻElioni. ʻOku vikolo ʻa ʻElohimi, ʻe ʻikai faʻa uea, ʻe tokoni ki ai ʻa ʻElohimi ʻo ka aʻu leva. Naʻe ʻuʻuhu ʻa e ngaahi kakai, naʻe hiki ʻa e ngaahi puleʻanga, naʻe ʻai ʻa hono leʻo, naʻe vae ʻa e fonua. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga. Saame hoko, 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Maau pē, lau mai. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Teuteu, lau. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Ko e lotu fakaikiiki. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ha kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto fakafiefia. Saame fakaʻosi, 19 Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Maʻu pē, lau mai. 19 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono, teuteu, lau. 19 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Ko e ngeʻesi ʻa e ʻOtua ʻoku hā he fakatupu. ʻOku ʻikai ʻoatu ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea, ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa. ʻOku ʻasi atu ʻi he fonua kotoa ʻenau lotu kovi, pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻa e laʻā kuo ne fokotuʻu ai. Pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane ʻene haʻu mei hono loki, ʻoku ne fiefia ʻo hangē ha tēutue ʻa ha tangata mālohi. Mei he tauʻaku ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻaluʻalu tupuʻanga, pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lio ʻi hono māfana. 19 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he ono. Ke tau ʻi, ke tau ʻi. ʻOku tau pasipasi mai. Pasipasi mai ki ai. 15 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima, teuteu, lau. 15 ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he nima. Ko e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. hoko atu mo foʻi ʻaitemi ʻe taha. Ko ia, ʻai ai leva. ʻAi ai leva. Tō atu, ʻikai ke ueʻi ha taha pē ia. Ko e kiʻi foʻi ʻaitemi fakaʻosi te mau fakaʻosi ki. ʻOku tau nai foʻi singi ka te mau tuku fetau. ʻOku foʻi talanoa ʻoku pehē, ko e ʻofa mo e meesi, ʻo mau toʻo mai pē, 1 Tīmote 4 vahe veesi 12. ʻIkai ke mau loto ke fakasīkakai kimautolu, kae pehē ki hono, ka mau loto ke mau hoko, kau faitakitaki. ʻI he ʻulungaanga, ʻi he lea, ʻa e meʻa kotoa pē, kae tefito, kae tautautefito ki he mau ʻulungaanga, ke maʻa, maʻu pē. ʻOfa mo e meesi, ke mou meʻa mai ki ai. Mālō fānau, ke taʻe lahi au ki he ʻEiki. Tuʻu maʻu. ʻO ia ʻEiki tau. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki, hoʻo ʻofa mo hoʻo meesi. Lavengamālie ai ʻa e faʻahinga angahala ni. Pepeloni fā Toe pasipasi mai ki he fānau ko eni. Mālō ʻaupito, mou meʻa ʻo teuteu mai hoʻomou ʻaitemi fakaʻosi, hili pē ʻa Nuʻusila, ka mou hū mai kimoutolu, ka toki hū mai ʻAositelēlia. Tānaki atu hoʻomou pale ʻo toʻotoʻo pē mou ʻalu mo ia. Mālō ʻaupito, pea mālō e teuteu ko eni, tafaʻaki ko eni. ʻOi, mālō ʻaupito. Hoko mai leva ʻa Nuʻusila ʻi he taimi ni. Nuʻusila, hoko mai, teuteu mai leva ʻAositelēlia. Pea hili pē ʻAositelēlia, ko e tau ʻalu ia ki he ʻaitemi fakaʻosi ko Tongatapu. Pea ko e tau lava ia ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi teuteu kotoa pē kuo mou fai, koeʻuhi ko e tau feohi ko ia ʻo e houa ko eni. Fakafetaʻi lahi. Maʻu pē hū mai, hū mai ʻa Nuʻusila, Nuʻusila, ʻoua te mou ilifia ʻi ʻAmelika. Fai mo mou hū mai. Ko ia, ui atu mo te ʻa Nuʻusila ke nau toe hola nautolu. Fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito, fakamālō lahi ʻaupito. Fakafofongaʻi atu pē kōmiti ʻa e youth ʻa e fakamālō e teu fakaʻofoʻofa kuo mou fai. Tatau pē ngaahi feituʻu mou lava mai, fakafiefia ʻaupito. Nuʻusila, hū mai leva, ko ia. Pasipasi mai ki Nuʻusila, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō, mālō ʻaupito ko e fānau ia mei Nuʻusila. Te tau kamata pea mei he Saame. Saame ʻuluaki. 15 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Maʻu pē, lau mai ia. 15 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Teu, lau. 15 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. ʻE Sihova, ko hai ʻe nofo ʻi he tēniti ʻoʻou? Ko hai ʻe maʻu nofoʻanga ʻi ho moʻunga tapu? Ko ia ʻoku ne fou ʻa e ʻaoʻaoa, ʻo fai ʻa e totonu, pea ko e moʻoni ʻo hono loto ʻoku ne ʻau. Ko ia ʻoku ʻikai ʻi hono lelelo ʻa e lau kovi, ʻoku ʻikai te ne fai kovi ki hono feiloaki, pea ʻoku ʻikai te ne tufiaki ʻa e lao ki hono kaungāʻapi. Ka ʻoku fakamaama ki ai ʻa e tangata moʻusaʻa, ka ʻoku ne tokaʻi kinautolu ʻoku ʻapasia kia Sihova. Ka ʻoku ne fai ha fuakava ʻo iku ki haʻane kovi, ka ʻoku ʻikai te ne mioʻi. Ka ʻoku ʻikai ke heke toloi ʻi haʻane tali nounou paʻanga, pe kuo ne tali ha koloa ke fakahalaiaʻi ʻa e ʻataʻatā, ʻe ʻikai ko ia ʻe pehē ʻo taʻengata. 15 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Pasipasi mai ki Nuʻusila, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e Saame hono ua, ʻoku ou kole ke toe kiʻi hiki ange ʻa e tō ke kiʻi leʻo lahi, ke fanongo mai ʻamui. 24 ʻa e ngaahi Saame, teuteu ʻuluaki ki he 10, maʻu pē, lau mai ia. 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Teu, lau. 24 ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai. Ko ia naʻa ne hanga ʻe he ngaahi makani, ʻio, ʻa e ngaahi maʻu ʻoku ne fokotuʻu ai. Ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova, ʻio, ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? Ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, ʻoku ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea ʻoku ʻikai te ne fuakava ki he hingoa. ʻE maʻu ʻe ia ʻa e totonu kia Sihova, ʻio, ʻe maʻu Fasifasi mai, fakamālō ʻaupito, Saame ia hono ua. Tolu e Saame, 46 e Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Teuteu, maʻu pē, lau mai. ʻOku ne lolo. 46 e ngaahi Saame. 27 e ngaahi Saame. Veesi ʻuluaki ki he 14. ʻOua ʻe sio mai kiate au, sio ki he kakai. Teuteu, lau. Mālō, mālō ʻaupito, fasifasi mai. Kapau te u pehē atu ke haʻu e mātuʻa tangata ko nautolu ʻe fai e malanga kimuʻa lau e Saame. Saame 19, ʻuluaki ki he 6. Teuteu. Teuteu. Lau. ʻOku ou meimei lau atu pē mo kimoutolu ka ʻoku ou sio ē. Kae kehe, kole ke tau toe pasipasi mai ke ka lava ia e ngaahi Saame. ʻE fakahoko hoʻomou hiva, pe ko e faiva. Hiva, Saame, tafoki ʻo e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu, ʻoku ou tui ʻoku muimui pē he ngaahi potungāue talavou ʻEiki Palesiteni ʻa e ngaahi Saame ke nau hanga ʻo hiva kehe ia mei he ngaahi Saame ko eni ʻoku tuʻutuʻuni mai ke tau feilaulau. Ko e taha eni e ngaahi Saame ʻe hiva ʻe he fānau. Maʻu pē hiva leva. Faifekau. ʻIo, fakamolemole, fakahoko pē ʻa e action ko ena. ʻIa, pehē pē ko ia, ʻe mou lava atu moutolu kae tuʻu maʻu. Maʻu pē, ʻai leva ia taimi. Mālō. mo Tomusila, mālō ʻaupito e fai fatongia, mou meʻa atu kimoutolu ʻi tuʻa, lava lelei kimoutolu ʻi tuʻa ʻi he ʻaho ni. Ngāue mai ki he matapā ko eni, teuteu mai leva ʻa e kātaki ʻo kiʻi hū mai ange foʻi ʻaitemi ʻa ʻAmelika, fakaʻosi, pea teuteu mai leva ʻa ʻAositelēlia, pea mo Tongatapu. Fakamālō lahi. Fakafiefia moʻoni ʻetau feohi ʻo e efiafi ni, ʻoku ou tui ʻoku tau mamata ki he fānau. Kapau te mou fakatokangaʻi, tokolahi ange ʻa e fānau fefine ia he fānau tangata. Pea ko e monū ʻetau kei maʻu e fānau ko eni, ke nau pō ʻa e toʻutupu. He ko nautolu e malangaʻi kosipeli. Ko ia, kole ke tau ʻe ʻAositelēlia, pea mou hū mai ai pē kimoutolu. Sai ʻaupito, hū mai pē ʻAositelēlia, teuteu mai ʻAmelika ke toki hū mai ʻi he hili ko eni. Kole ke mou pasipasi mai ki ʻAositelēlia, ʻo kāinga ia ʻaupito, ʻo mālō lahi ʻaupito. Fakafiefia ʻetau maʻu ʻa e fānau ʻi heʻetau feohi. Mālō, mālō ʻaupito. Tau kamata ʻetau Saame, Saame 15, 15, veesi ʻuluaki ki he 5. Maʻu pē, fakamolemole ʻo lau mai. Saame 15, veesi ʻuluaki ki he 5. Teu, lau. Saame 15, veesi ʻuluaki ki he 5. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Pasipasi mai, neongo pē ʻene tokotaha ka ʻoku lau. Ko e mātuʻa malanga ia ʻoku nau ʻilo. Hoko atu. ʻE lava lau e Saame ʻe hoko, 24 e ngaahi Saame. ʻIo, sai. 46 e ngaahi Saame. ʻIkai. ʻE ongo fakamaau. 27 e ngaahi Saame. Saame fakaʻosi ko hono 19. Veesi ʻuluaki. ʻIkai pē ke lava. Ko e hā e Saame te mou lau? Te mou lau ʻa e 100. Ko ia, lau ia ke leo ʻa e 100 e ngaahi Saame. Teuteu, lau. Pasipasi mai ki ʻAositelēlia, ʻe taʻe puleleki, mo e kai ke maʻu ʻa e Saame tuʻutuʻuni, ka ko e pē hoʻomou Saame pukepuke, ko e ʻuhi ko e fononga ʻana. ʻOua tuku, ʻoua tuku e lau ʻa e Saame. Te nau ʻalu leva ki hoʻomou ʻai ke hoko. Fakahoko e taimi. Mālō pē, fakahoko leva. Ko ia, mālō. Ko ia. Kātaki ʻo pasipasi mai e fānau talavou mo finemui ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e kāinga ʻa e ʻEiki, ʻe hoko mai mo ʻaitemi fakaʻosi. Kātaki, teuteu mai muʻa ʻa ʻAmelika. hili ʻa ʻAositelēlia ko eni, te mou hū mai moutolu, kae toki hū mai leva Tongatapu fakaʻosi ʻetau feohi ko ia ʻo e ʻaho ni. Mau pē fakahoko leva hoʻomou ngaahi teuteu. Mālō. Teuteu, tafoki. Teuteu, lō. mālō lahi ʻaupito. ʻIo. Ko ia. ʻOku ʻi ai pē. Mālō ʻaupito, kau tangata, toʻa vale, toʻa vale. Mālō, tau nau pasipasi mai ki he fānau mo e tangata ʻo e meʻa ʻa Sihova. Mālō ʻaupito, ʻa hau ko e ʻaitemi. Ke tau ʻalu muʻa ki he kiʻi ʻaitemi fakaʻosi ʻa ʻAmelika, ʻosi ko ē pea tau toki ʻalu leva ki he ʻaitemi ʻa e vāhenga Tongatapu. Mālō. ʻAmelika. Palesiteni, ʻai pē ki he Sea, ʻa ko e mau foʻi ʻaitemi fakaʻosi eni ʻa ʻAmelika ki he ʻaho pē ko eni. ʻOku pehē, ko e Caribbean Christian Dance. ʻOku nau loto pē ki he fānau ko eni ke nau fakalakalaka e ʻEiki ʻaki ʻenau tā hula. Kae tupeʻi ʻe Sētane ʻaki e ngaahi fuʻu kofu ko eni. Ngaahi fuʻu piva eni, pē ko e piva eni mei 29, ko e piva foʻou eni ʻa 26. Ke tupeʻi. pele ʻa Sētane. Ka mou meʻa mai. Saame 149, veesi 3, teuteu, lau. 149 e ngaahi Saame, veesi 3. Ke nau fakamālōʻia hono huafa ʻi he lelei. Ke nau hiva kiate ia ʻi he tālahi mo e haʻape. 149 e ngaahi Saame, veesi 3. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi ʻaupito kia ʻAmelika. Tatau ko ia ʻetau fēfē, tau fanongo ki he ngaahi ʻaitemi foʻou. tau ʻalu leva ki heʻetau Potungāue Talavou fakaʻosi, vāhenga Tongatapu 2 mo e 5. Nautolu ia ʻi he faingamālie ʻo e houa ko eni. Ko e kole ke tau pasipasi mai ʻa e fānau ʻi he houa ko eni. Talitali fiefia kimoutolu. Huafa ʻo e ʻEiki ki heʻetau polokalama ʻo e houa ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau feohi. Fakafiefia ʻaupito. Mālō ʻaupito fānau, fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Te tau ʻalu leva ki heʻetau ngaahi Saame. Kole pē ke mau hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi toutou ʻaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu, ko e kiʻi konga pē eni fānau Tongatapu, mau ʻi heni he hoʻatā ni ke talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo tuku mai. Ko e hokohoko ʻemau ngaahi items, ko e ʻosi pē eni te mau hoko ki heʻemau Saame, pea hili ʻemau Saame te mau fakahoko atu ʻemau hiva, felāveʻi pea mo ha Saame, naʻe tuʻutuʻuni ke fai hiva e Saame, pea ka hili ia, te mau hoko leva ki heʻemau fakahaʻamoa pea mo ʻemau fakafisi. ʻOku ʻi ai pē ʻemau māʻuluʻulu e MC mo e ongo sea ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou kole atu fakamolemole ke tuku mai ki he toketā he kai, pea fakatoe mai muʻa ha kiʻi tola ua ke fakapaleʻi ʻa kimautolu ʻi he houa kai efiafi ni. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Sai, tau ʻalu leva ki heʻetau Saame. Tongatapu, Saame ʻuluaki, 15 e ngaahi Saame. Veesi ʻuluaki ki he 5. Maʻu pē, lau mai. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Teu, lau. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Sihova, fai ʻa e loto ʻo e ʻEiki, fai ʻa e maʻu ʻi he moʻunga tapu. Ko ia ʻoku fou ʻa e haohaoa, fai ʻa e totonu, pea mo e moʻoni ʻo e loto kiate au. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne lea ʻa e lauponi, ko e ʻikai ke ne fai tonu ki he feilaaki, pea ko e ʻikai ke ne tuku ʻa e kau ki he fakamahaki. Ka ʻoku maama ki ai ʻa e tangata motuʻa, ka ʻoku ʻikai ke nau toe fakasia kia Sihova. Ka ʻoku ʻikai ʻa e fuakava ʻo e ʻEiki ke poki, ka ʻoku ʻikai ke ne mioki. Ka ʻoku ʻikai ke ne toloi ʻa e fai ʻo e maama, he ko e ʻikai ʻa e koloa, ka ʻoku ʻi ai ʻa e siamata. ʻIkai ke ʻi ai ʻa e tape ʻa e tangata. 15 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 5. Pasipasi mai, pasipasi mai ki he Saame ʻuluaki, pea mālō atu. Saame hono ua, 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Maʻu pē, lau mai leva. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Teu, lau. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻO Sihova ʻa e fonua, mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e ʻofa ʻoku ʻi ai. Ko ia ʻoku ne hanga ʻe he ngaahi funga tahi, ʻio, ʻi he ngaahi funga ʻau ʻoku fakatuʻumaʻu ai. Ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova, ʻio, ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? Ko ia ʻoku mamaʻo mo loto ʻataʻatā, ko e ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea ko e ʻikai te ne fuakava ki he kākā. ʻE maʻu ʻe ia ʻa e tāpuaki meia Sihova, ʻio, ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua ko hono fakamoʻuiʻanga. Ko e meʻa ʻe tau tangata ʻoku hū kiate ia, ʻoku kumi ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope ki hono fofonga. Ngaahi matapā ʻoku moʻui ki he moʻunga, ʻio, ʻoku moʻui ki he ngaahi matapā tukua, kae hū atu ʻa e Tuʻi Langilangi ki hena. Ko hai ʻe hū ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova, ko e ʻOtua ʻo e mafi, ko Sihova, ko e ʻOtua ʻo e fepaki. Ngaahi matapā ʻoku moʻui ki he moʻunga, ʻio, ʻoku moʻui ki he ngaahi matapā tukua, kae hū ʻa e Tuʻi Langilangi ki hena. Ko hai ʻe hū ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova Sāpaoti, ko ia ʻa e Tuʻi Langilangi. 24 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 10. Pasipasi mai ki he fānau, mālō ʻaupito Tongatapu. Saame 63, 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Fakamolemole, maʻu pē, lau mai. 46 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 11. Teuteu, lau. Mālō, pasipasi mai ki ai, mālō ʻaupito fānau. Saame hoko, 27 e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 14. Maʻu pē, lau mai. 27 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 14. Teuteu, lau. Pasipasi mai ki ai, ʻaupito, mālō fānau. Saame fakaʻosi, Saame 19, 19 e Saame, ʻuluaki ki he ono. Teuteu, lau. ʻosi mai, mālō ʻaupito fānau, kātoa ia ʻa e ngaahi Saame. ʻOku ou kole atu pē, fakahoko pē hamou foʻi ʻaitemi ʻe ua. ʻA ia foʻi ʻaitemi ʻe ua, koeʻuhi ʻoku ʻi heni ʻetau kolisi, ʻetau fakakakato ʻetau polokalama. Mālō. ʻE maʻu ʻe ia ha tāpuaki mei Sihova, ʻio ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua, ko hono fakamoʻuiʻanga. Ko ena ia ʻa e toʻutangata ʻoku huhu kiate ia. ʻOku kumi ʻe he ʻOtua ʻa Sēkope, ʻio hiva ʻi hoʻo ko ē, ko hai ʻe tuʻi maʻu. Ko Sihova ia. Sihova ia ʻoku aoniu mo fakalelei. Fakafetaʻi mai ʻaupito ʻEiki. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he ʻaitemi fakaʻosi, fakakakato leva ʻetau polokalama ʻo e houa ko eni. Maʻu pē, kātaki, hoko leva ʻa e ʻaitemi fakaʻosi. ʻaupito e fānau, kei toe ʻa mou foʻi ʻaitemi pē ʻoku mou ʻe toki tā ia ʻi malaʻe. Ko ʻene ʻosi ko eni, te tau talitali ai pē kau ifi e kau polisi ki he tau holo, fakakātoa ai ʻa ʻenau fakafiefia, ka toki ʻoange leva ʻetau faingamālie ke sea ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole, fānau, ʻi mai foʻi fakaʻosi ko ia, fakakātoa ke tau polokalama, kae teuteu mai kau polisi, fakakātoa leva ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Maʻu pē, tuku mai leva. Mālō, mālō, pē mai lahi ʻaupito, mālō ʻaupito fānau, fakamālō ʻaupito, ʻaupito ʻi he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Kae kehe, Sea, tangataʻeiki palesiteni, tau kiʻi ʻoange muʻa faingamālie ki he kau ifi e kau polisi. Kuo nau lava mai ke fai hotau fakafiefia, pea hili ko ia, te tau toki fai leva hono fakamāʻopoʻopo ʻetau kātoanga ʻa e toʻutupu ʻi he efiafi ni. Fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Ko e kole ke tau pasipasi mai ʻo talitali e kau ifi, nau lava mai, ka tau fakafiefia ʻi he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo lava ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, ngaahi ʻaitemi kātoa, kātoa naʻa mou fakahoko fakafiefia. Ko e fakamaʻuʻi ko ē ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e meʻa ʻa e sea, pea mo e tangata, pea mo e tokoni sekelitali, fakakakato leva ia ʻe kinaua, ʻo toki fakahoko atu e ola fakafiefia ʻaupito ʻetau polokalama fakafiefia, ʻe toki toe pē ʻetau ngaahi polokalama, kae toki ʻi ai pē hono taimi, ʻe toki fakahoko atu ai ke fakakakato. Kae kehe, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻi he ikuna ʻo ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Tatau mo e hā ʻetau fiefia, tau taimi tatau pē, tau talitali e kau ifi, ʻa e ifi e kau Kolisi Tonga, kuo nau lava mai ʻi he holo ko eni, ʻi he fai ʻo ʻetau fakafiefia. Tau fiefia lahi ʻaupito ʻi he holo ko eni. Where's all of my praises? Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau aʻusia mai e taʻu foʻou ko eni. Ko e palesiteni ʻo e siasi. Mau ʻilo pē ko e taulanga eni ia ʻoku lava mei ai e ngaahi vaka lalahi. Manuao, hangē naʻe ʻaki ʻi he kātoanga ʻi he ʻaho kimui. Tuku muʻa ke kiʻi pōpao vaivai ko eni, ke mau lava mai ʻo fakakakato ʻemau fatongia. Pea anga fēfē ʻemau fakafōtunga, ka ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e taʻu kotoa pē. Talu pē mei he 1949, ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. Ko e taʻu ia ʻe 77, ko e tonu ʻe maʻu. Hono fai ʻe he vaʻe fakapōlisi ʻa Tonga ʻa e polokalama ko ē. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu ki he palesiteni kae ʻumaʻā e siasi. Mau ʻilo pē ʻoku mahuʻinga ʻaupito e kātoanga ʻi lalo ko ē. Ka koeʻuhi ko homau taimi, pau ke mau lava fakakakato, kau palesiteni kotoa pē ʻo e fonua ko ē. ʻI he ʻuhinga pē taha, ko e fakamālō, koeʻuhi ko hono kei manatua ʻa e mātuʻa polisi pea mo e potungāue, ʻi hono lotua, hono hūfaki, koeʻuhi ko e fua fatongia mamafa ʻoku mau fai ʻi he kakai ʻo e fonua. Ko e mau lava mai he ʻoku meʻa mai e tangata faifekau pule. ʻE lōloa hoʻomou polokalama. ʻIkai ke ʻi ai ha tali pau ki ai, ka ko hotau siasi foki ʻoku ʻosi ʻi ai hono tala. Ko e tuku pē ke mau ngāueʻaki e faingamālie ko eni, ʻe konga ʻe nima ʻetau polokalama. Konga ʻuluaki, te mau fakamanatu mai ʻa e ngaahi fasi naʻe fai ʻi he 1947. Konga ua, te mau ʻoatu pē ngaahi fasi angamaheni pē, pea ko e konga hono tolu, te mau tuku atu ngaahi fasi lalahi ʻa ʻIulope. Konga fā, te u fakahoko atu ai pē, pea ko e konga hono nima, ko e kiʻi showcase e fānau ʻa e talēniti kuo ʻoange ʻe he ʻEiki maʻa kinautolu. Mau meaʻi pē tuʻunga mūsika he ʻapi ni, ʻoku ʻikai ke toe fehuʻi. Kae tuku ke mau kiʻi fehuʻi, ke mau lava ʻo fakatatau e tuʻunga ko ia. Tuʻa fatu. e medley pē, hokohoko pē ʻa e fasi kehekehe, koeʻuhi ko e taimi. Te mau hoko atu ki he fasi ʻoku hokohoko pē tolu, ʻuluaki pē ko e Joy to the World, ua ki ai ko e Jingle Bell, pea fakaʻosi ko e Christmas Swing. ʻA ia ko e konga hono ua ē, te tau hoko atu ki ai. Mālō. Mālō. Ko e konga hono tolu ʻemau ʻetikete fai, ʻemau fakahoko atu e fasi lalahi ʻe tolu. ʻA ia, ʻoku ʻiloa pē ia ʻi he malaʻe ʻo e ifi palasa Mūsika. ʻOku fakahoko eni ʻe he kau ifi ʻe tolu pē, ifi foloka māmani Pilitānia, Fasi ʻuluaki te mau hava ko e Men of Halleck. Fasi fika ua ko e Four Seasons. Faʻu ia ʻe he tokotaha ko Riwalti. Ka ko e fakaʻosi, ko e Balkan Dance. Fasi ko eni, mei haʻu mei he feituʻu e kau Middle East, ʻIsileli, mo e fua fonua ko ia. Ka ko e fasi fakaʻosi ʻe ʻikai ke fai ifi, te u tuku ange ki he kau ifi, ʻenau talatalanoa atu e fasi ko ia, ka te mau kamata ʻa e Men of Halleck. Ko e konga fika fā ʻemau polokalama. Fakamolemole pē siasi mo kia mai. Ne mau lava ʻi he taʻu ni, ʻe Makaliu, ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he polokalama ʻo e Pacific Police, Tātū ʻi Papua New Guinea. ʻO fua taimi ke fakahoko e polokalama ko eni mei he ngaahi fonua kehekehe ʻo ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, mau ikuna e feʻauhi ko ia. Pea ko e medley hoko, ko e fasi hoko, ʻoku mau toʻo mai ʻa e ʻū music, ne mau ngāueʻaki ʻi he Tātū ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻū hit song ia, mo e kau fasi faka-Tonga, ka mau fakaʻamu ko ē ke vahevahe, ne mau ʻi Tolitoli, ne mau ʻi Falemahaki, ne mau takai ʻi ʻAlonga. Feituʻu kotoa pē ʻoku mau fakaʻamu ʻo ia, ʻosi fakakakato ia. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e taʻu kotoa, ko e faingamālie mo e ʻa e kau taki lotu ʻo e fonua. Ka mou meʻa mai pē ki ai, te mau kamata atu ʻa e fasi faka-Tonga, ʻo ka tau mo e fasi. Kimuʻa ia pea toki ʻi ai pē mo e kau MC, ʻoku ou tui ko e kiʻi formal party ʻa e konga hono nima, kae tuku pē ke mau vahevahe ʻa e talēniti ʻoku fakakoloa ʻe he ʻEiki ʻo mautolu. Mālō. Fakamolemole pē, Palesiteni, ko e siʻi tuku. ʻOku sio ʻoku tō e mui he, ne talamai ke manatu ʻetau fānau. Pea, ʻe toko ua pē ko e siʻi tuku he, ko eni, ko au pē, pea mo Seleita Taufa, mo e fakakaungātāmaki he, ko e vahe fea, ko e polisi. Ko e fasi ko ē te mau hoko atu ki ai, ʻoku ui pē ia ko e Park and Bench, ʻoatu mai e kau polisi ko eni kotoa pē. Mālō. Sio. Fakatauange pē kāinga, ʻoku aʻu lelei atu ʻa e fakafiefia. ʻO hangē pē ko e lave ʻa e mau talēkita ʻanenai, Palesiteni. Ko e mau lele mai, ko e mau lele mai ke tau kaungā fakafetaʻi. He ko hai koā naʻa ne ʻilo te tau sio he laʻā ʻo e ʻaho ʻuluaki, ka ko ʻetau lea pē ʻo fakafetaʻi. Kuo lava e ngaahi konga ia. Ka tau kolosi mai muʻa ki he tā meʻa ʻuhila. He ʻoku ou tui ʻoku toe fakaangeange ange ia. Ke ʻai pē mo tau kiʻi disco. Lave ʻi foki hangē ko e lave ʻa Saia. Ko au pē mo Saia naʻa ma ako heni. Pea ma hū fakataha ki he Potungāue. Pea ko ʻema birthday ʻoku ma ʻaho tatau, māhina tatau, kae taʻu kehekehe. Pea ko ʻema tuʻu māʻolunga Saia ia, ʻoku ou salute au kia Saia. Ka ko e taʻu 46 eni, taʻu 31 eni ʻa Saia. Mālie ko e anga tūkunga e ʻalu. Pea pau pē ia ke pehē. Kae fakafetaʻi ko ʻemau afe mai pē ke foʻou ia ki he siasi, ʻe afe fai mai he tuʻunga mātuʻa ni hono fakafiefia, mau lele hono kau taki lotu, fai hono fakamālō. Mālō hoʻomou lotu. Ka ne ʻikai hoʻomou lotu, te mau ʻi fē he ʻaho ni. Tuku kau tā meʻa, ʻoatu pē foʻi fasi ʻo pehē ko e Happy New Year in Lavengamālie. talaange, mou laka ki hē ʻo sio ʻoku ʻasi hoku hingoa he papa māmāloa. Fē mau hū mai mautolu ʻikai toe ʻi ai ha ngaahi papa ia heni. Pea ʻoku ou talaange, mahalo taʻaki pē ʻo tuku fakalelei ha feituʻu. ʻIkai ke tuku he kau tā meʻa, hokohoko atu ʻetau fakafiefia. Ko e mau lele holo foki, mau lele holo foki e Makataliuka. ʻOku ou talaange, ko ʻetau ʻalu pē ki ha feituʻu mou ʻeti fakasesele ai. Ka ko e pehē ke tālunga hē ʻo ia tālunga mei malaʻe kau faifekau. Kae kehe, ʻoku ko e anga pē ia e fiefia e tuʻunga mātuʻa, fakatau ake pē ʻoku tau lelei atu. ʻA e neongo pē ʻoku toe pehē ki he fasi ʻe fiha. Ko e mau lele holo ʻikai ko ʻemau feinga paʻanga, ko ʻemau ō ʻo talaki. Kae kehe, kae mālō e fakapale. Kae kehe, hokohoko atu pē ʻetau fakafiefia. Tuku ki he kau tā meʻa ke nau toe ʻoatu ha fasi ʻe taha. Hokohoko atu ʻetau fiefia, ʻetau aʻusia mo ʻetau fakafetaʻi ʻaho ʻuluaki ʻetau tūʻuta ai. Akonaki pē ʻoku tuʻu mo fai lā e ngaahi fatongia, tali mai e fatongia ʻe taha mei lalo mei hē. Pea toe tali mai mo e ʻū ngaahi fatongia ʻe ua, ʻamanaki ke mau lele ʻo fakakakato mai ʻo toki ʻosi e 11 ʻapō, pea mau toki aʻu ki ʻapi. Kae kehe, tuku pē muʻa ke ʻai pē haʻamau kiʻi foʻi fasi pē ʻe ua. Pea toki mau tatau atu. Fakamolemole atu naʻa kuo anga fēfē ʻa e afe fai he tuʻunga mātuʻa. Ka ko e anga ai pē ia ʻemau lele holo ʻe he kau taki lotu ʻo e fonua ni ke fai hono fakafiefia. Tuku ki he kau paionia. Ko e kau paionia eni e kau ifi ʻa e Potungāue Polisi. Ko e taʻu ʻe 76 naʻe teʻeki ai ha fefine ʻe hū mai ki he Potungāue Polisi. Ko e taʻu hake eni hono 77, kuo hū mai ai ʻa e kau fefine ko eni, pea hoko ia ko homau fakalahi ke hokohoko atu ʻa e talēniti kuo mau fuesia ʻi he fonua, siasi mo e puleʻanga. ʻIkai toe lōloa, kae ʻoatu he kau fefine ha kiʻi foʻi fasi maʻa e kau Nuʻusila kotoa pē. Kau e pē, fakakau atu e pē Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo Hauaiʻi mo meʻa, foʻi fasi pē taha. Kātoa mo tō ka ʻai pē ko e fasi ko e hono hingoa ko Aotearoa. Fakamālō atu ki he kau hiva. ʻO e toe kamo mai, kamo mai mei hē. Te ʻai pē ha foʻi fasi ʻe ua. Pea ke ʻilo ko ha ʻaonga e kalanga ko e toe foʻi. Hangē ia ko ia ha kiʻi pule, ē? Pea ke tuku pē kia nautolu, ko nautolu pule lahi. Toe foʻi fasi ʻe ua. ʻA toe foʻi fasi ko eni ʻo talamonū atu tangataʻeiki Palesiteni, Siasi, mālō ʻetau aʻusia mai ʻetau fakakoloa ko eni. Tuku e kau tā meʻa, ʻoatu foʻi fasi, ʻoku ui pē ia ko e Let It Rain. Ko hono ʻuhinga pē ʻetau fakaʻamu ke kiʻi tō maʻu ʻa e afi. ʻIo, ʻalu ko e Let It Rain. Long days, sunshine and peace, long night of love, forgiveness and laughter. Maybe it was just a dream, but it could be reality. Children are like fantasy, they got to let the flowers grow. Don't you know? I saw a child, just like my child, someone's son's daughter. I watched as they played for a while. I wanted to cry. Those babies just smiled. Maybe it was just a dream, but it should be reality. Child is just outside of peace and love receipts to make tomorrow. ʻIo, ko e talamonū mai ʻa e hiva, ko ʻetau tūʻuta ʻuluaki ʻo sio ki mui ki he 25 ʻene ʻalu, ka tau fehuʻi, naʻe tuʻunga ʻi he hā, Makitaliu, fakamolemole atu naʻa kuo ʻi ai ha tōnga e fānau, fakamatatuʻa, ka tuku ke mau ngata hē, kole pē muʻa ki he talēkita mūsika ke lava mai ʻo fai ha lea fakamālō. Mālō ʻaupito, ko e fakamolemole, Makitaliu, Christine. Ko mai, ko e fakasia. ʻAi pē ke hokohoko atu, ka ko hangē ko e lau ʻa e ʻasi. Naʻa kau pule ʻapi ni, mau ko fongi mai ni mutu, ko mei ʻosi ʻo kau kau. Pea mau pehē, mau tā fua ki ai. ʻOku mau ʻinga, ʻo kalava ko ia ʻo. Te mau ko kalava ko ia. Kae, ʻoku mau kole fakamolemole, ko e hangē ko e hiva, naʻe toki hiva fakaʻosi ʻe he fānau, ko e fā, ʻE, Sihova, ko hono fakapālangi ko e language faka-Tonga, tuku ange ke tō mahaʻuha, ko e fānau ia ʻa Punake, tuku ange ke tō mahaʻuha ʻo ne tafe. ʻA e ngaahi pole, pea mo e ngaahi tofiʻa ʻatuʻi kotoa pē ʻoku fononga ʻa Tonga. ʻIo pē ʻe mau talamonū ʻi he futuna ʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā e Kau Sekai, kae ʻumaʻā e kau faifekau sea, kau faifekau kotoa pē mo e siasi. Mau kole fakamolemole atu ki he MC, ko e mau kau ifi. Tokolahi taha heni ko e ngaahi foha kau faifekau Siasi Uēsiliana, Siasi Tonga Tauʻatāina, mo e kau faifekau heni, mo e kau malanga, mo e pīsope. Pea ko e mau lava ʻo e ngaahi ʻapi ngaahi siasi, pea ko e mau tala mai pē ia, mou fakahoko e lelei, mou fatongia. Pea mau kole fakamolemole atu, ʻoku fakamātakuʻa ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni, ka ko e mau fakaʻamu ia ke tau fiefia. Pea ko e meʻa pē ʻoku talaange ki he fānau ko eni, kapau ʻoku mou ʻuluaki fiefia, pea ko e lava ke enjoy e kakai, ʻa e sio mai ki hono entertainment. Pea ʻoku mau ʻamanaki pē, ʻe aʻu lelei atu e pōpoaki, pea mei he Minisitā Polisi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e lau, ʻoku pehē, ko e tuʻu ki muʻa ʻo e ngaahi polisi ha fonua, ʻoku makatuʻunga ia he tuʻunga melino ʻoku ʻi ai e fonua ko ia. Ka ʻoku hala ʻaupito ia he anga ʻetau sio ki ʻAmelika. ʻOku hala heʻetau anga sio ki ʻAositelēlia. Ka e fonua eni ʻoku nau maʻu e nalungalu mo e hā fua. Ko e fānau mo e tāmaki ko e fakaʻaho. Ko e anga ʻemau vakai ki ai, fekumi foki e tefito eni. Ko e lotu. Ko e mo e anga e nofo ʻa e kāinga e fonua eni ʻo Tonga. Pea naʻa pehē ko e pōlepole ʻa Tonga ni. ʻI he tuʻunga melino ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ni. Ka ʻoku ʻikai. ʻIlo pē ʻe he kau polisi, mei he komisiona ʻo aʻu kiate kimautolu. Ko e ikunaʻanga ʻemau ngāue. Ke mau lava atu, ke ʻalu atu, taʻu kotoa. ʻO kole ki he kau taki lotu. ʻI ai pē mau lotu, mau lotu pē ʻi he poupou kotoa. Ka mau ʻuhinga ʻoku fakataha. Manatua atu ʻa e ngaahi polisi, ʻi he fua fatongia ʻoku fai. ʻI he taʻu 2019, 18, 19, 20, 21, 22, ʻoku nau mātuʻa ē, naʻa nau fepaki, pea mo e kole, ʻo e taha ua. ʻOku ʻi ai e Tonga ni, ʻe motuʻa ni, ʻe motuʻa ni, tangata ko eni, ʻo e kū ko eni. ʻOsi ʻatā mo te hui mai ki tuʻa. Pea ʻoku pehē pē mau fua fatongia. Ko e mūsika, ko e konga pē ia ʻo mau fatongia. Ka ko e ʻosi pē ʻa e uike ni, ka nika halu, nau mātuʻa te kua hala ko e anga. Fakakakato te vā te kahi, ko e vā te kahi, ko e kahi tuke ni. Ka ko e foʻi uike pē ʻe ua, ʻo komi e fakapolisi, ʻe mau lava atu. ʻIo mo ko e kau polisi ʻoku ʻilo kakai, ka mau lava mai mautolu ʻo ʻoatu, ka mau fiefia. Ka mau fakamālō atu, ʻi he manatua, ʻa e kau polisi ʻa Tonga, ʻio mau ʻamanaki lelei, ʻe kiʻi hokohoko pē ʻa e. ʻOku ʻi ai foki e fakaʻamu ʻe Pangu ʻi heni kae tāko. Naʻa mau toki fanongo pē naʻe ʻi ai e festival naʻe fai heni ʻi Palifi. Pea naʻe talo kole ʻe he kamataʻanga taʻu, fakamolemole, ka lava ko e festival, ka fai mai e Tonga Polisi. ʻI he ʻuhinga pē, ke mau ō mai ʻo poupou, ʻa e kāinga, ke langa ngāue. Mālō ʻaupito e langa ngāue, ko e meʻa ko e langa mālie. Ka ko e ʻikai ko e ngataʻanga ē, ka ko e mau fakaʻamu. Mau fiefia, pea ʻatā pē ʻa e polisi. Ko e hoko atu pē ʻetau fengāueʻaki. Fakatauange pē ki he Palesiteni, ʻe maʻu e fetuʻutaki ʻa Kilisimasi pē. Pea tau laka ʻi he ʻaho ko ē, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tauange ʻe he pulupulu ʻa Fitu, ʻo Kelesi, ʻo Nisoni. ʻO Luke ʻo Fatongia ʻi Siasi. ʻOfa lahi atu ki he kau faifekau sea, ʻAmelika, ʻi he foki ki ʻAositelēlia, ko Nuʻusila, ʻi he fonua ʻe lava atu e mātuʻa, fai mata ʻi he taʻu ʻe hiva, taʻu 10 ko ē. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Mahino pē naʻe lava atu ko e Fenisi ē, ko Nuʻusila, ʻi he taʻu ko ē, ʻi he taʻu ko ē. Ka ko e taʻu ni, mau tuku e faingamālie. Mau kole fakamolemole atu ʻAositelēlia, Nuʻusila, mo ʻAmelika. Ko ʻene ʻosi ʻi ai pē mau fasi ko e ngaahi fonua. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau ofongi kimautolu mei mui ke feʻunga, ka mau pehē ke ʻai pē ʻa Nuʻusila fakakakato ko e fonua nei. Ka mau kole fakamolemole atu ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Pea, ko mau talamonū atu ki he mau fasi ko ē, ʻo ʻoatu pē, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mālō. fakamalumalu atu pē tala fakatapu. Kamata ke tau feohi he ʻaho ko eni. Kau fakafofonga atu pē tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he siasi, konifelenisi kakato ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Kau fakamālō. Koeʻuhi ko e houa ko eni, tuku homou taimi, ka mou meʻa mai ke tau kātoanga fiefia ʻuluaki ʻaho ʻo e 2026. Fakamālō atu foki ki ho ʻōfisi. Mau ʻilo pē ko e tō fatongia ʻoku mou fai, tō fatongia mamafa. Milimili sino ia mo e faingataʻa. Ka koeʻuhi ko e poletaki ʻoku mou fai ki he lelei ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e fāmili mo e siasi. Pea ʻe fakamālō kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai, tau kau fakataha he fiefia ʻetau toe ikuna e taʻu foʻou 2026. Pea fakamālō mo e fiefia lahi mei he Kolisi Tutuku Lavengamālie. Saia, koeʻuhi ko e tō fatongia ʻoku ke fai, laukau ai e Kolisi Tutuku kotoa pē. Pea ʻoku mau fiefia koeʻuhi ko e tō fatongia lelei, ko ʻemau tuʻa meli ki he kahaʻu, ʻe ʻi ai ha fānau he ifi palasa ʻa Lavengamālie te nau hoko atu e fatongia. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito pea mei ʻAmelika, ʻĪtale, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Haʻamoa, Fisi, pehē ki Tonga ni, ʻAokitaha, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua mo Niua. Talamonū atu kiate kimoutolu kau ʻōfisi he ngāue ʻoku mou fai. ʻIkai ke mou lau homou taimi ko eni ke mou mālōlō ai, taimi mālōlō, ke ō ʻo feohi mo e fāmili. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e kaveinga ʻoku mou tuli ke fakahoko, lotuʻi e potungāue mo e ngāue. Tau ʻilo kotoa pē ko e ngāue faingataʻa. ʻA ia ʻoku mou fakafiefia e matanga ʻo toe tokangaʻi e melino ʻi he fonua. Ka pehē ʻa e talamonū atu kiate kimoutolu kau ʻōfisi he ngāue ʻoku mou fai. Leva e malanga, kau tatau atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē he houa ko eni, fai pē ha tau lotu, ʻo kai fakaʻosi ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻikai tuku ʻemau fiefia mo fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha mo e potungāue mahuʻinga ko eni he fiefia mo fakahikihiki ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa lahi fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui, mau aʻusia ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻOku nau ʻi heni, ʻoku nau loto ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona ʻi he taki ʻo e siasi, siʻi tangataʻeiki palesiteni. ʻOku fiefia ai ʻa e siasi ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio, ʻe ʻOtua Māfimafi. Neongo ʻoku ʻikai ai ha meʻa lelei ke talitali ʻaki siʻi fanga tokoua mo e fanga tuofefine ʻoku nau meʻa mai he ʻaho ko eni ke mau kau fakataha he fakahikihikiʻi ʻo e ʻAfiona. Ko e meʻa fakafiefia pē ʻEiki, ko ʻemau ʻinasi ʻi he moʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau loto moʻoni pē he houa ko eni ke hapai atu ʻa e siʻi potungāue ni ʻoku nau fai e ngāue mahuʻinga ʻi he fonua ni, ʻo tuku atu ki he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi kuo lava ʻenau ʻi heni ke fai e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻofa kuo fai ki he tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e siasi. Mau lotu pē ʻEiki, tāpuakiʻi kinautolu mo fakamonūʻiaʻi. Tuku ke hokohoko atu ʻenau maʻu ivi, maʻu mālohi mei he ʻAfiona. Hoko atu ʻenau fakamoʻoni ʻi he fonua ko eni, ʻi he ngāue ʻoku nau fai, pea ke nau ʻilo ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu. Nau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa lahi ʻi he ngaahi taimi lahi. ʻE ʻOtua, mau lotu pē ki he ʻAfiona ke hokohoko atu hoʻo maluʻi kinautolu, mo tāpuakiʻi, fakahoko fatongia ʻoku nau fai, ke lāngilangiʻia kakato ai pē ʻa e ʻAfiona. Ke hokohoko atu ai pē ʻenau maluʻi ʻa e fonua. He ʻoku mau tui ko e fatongia totonu pē ia, fakaʻinasi ʻa kinautolu ʻe hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku pehē ʻemau fiefia mo e fakafetaʻi, mo e houngaʻia homau loto mei he tangataʻeiki palesiteni pea mo e siasi, koeʻuhi ko ʻenau ʻi heni ke mau kau fakataha he ʻinasi, ʻe fakakoloa ke fakaʻinasi ʻa kinautolu, ka ʻoku hoko ia ko e koloa fakafiefia kiate kimautolu, koeʻuhi ko e ʻapitanga lolotonga mau ʻi ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Hokohoko atu ʻa e ko e tataki kinautolu, ke nau kei tōtonu ai pē ʻi he finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku pehē ʻa e lotu mo e fakafetaʻi mau fai kotoa ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻEiki, kae ʻumaʻā e Potungāue, ʻoku ou fie fakakakato atu pē e kiʻi meʻa ko e fakamālō ē, kuo tau fanongo ki ai. Ka ʻoku ou